family let's say le maningi ama families zobe ungathala kuwo but uNkulunkulu wakhetha ukuthi ube kuleyo family ube kuleyo mshado but there is a purpose yaNkulunkulu lamhla I'm going to say rise to the purpose of God phusukuma usukumele le njongo yaNkulunkulu lo uNkulunkulu lakwendele kona amen nisekhona kozwe bazalwane nisekhona sonke akasasunzeni namavesi bathandekayo waphinze wathumela livi kuye wathi ungacabanga ukuthi ngobe wena ulapho esigodlweni utawusinza nakubulawa onke emaJuda yes na uthula manje kulesikhathi lusita lenkululeko emaJuda iyawuqhamuka kulenye indzawo wena nemndeni weyihlo utawubhujiswa lusito nenkululeko emaJuda utawuqhamuka kulenye indzawo nangabe uyabinza if you are not rising to the purpose yaNkulunkulu le purpose itawuqhubeka but so itawuqhubeka ngaphandle but itawuqhubeka ngoba kude lokungavimba icebo laNkulunkulu I am saying lamuntu abathandekayo sisukumele kuloko uNkulunkulu lasidale lasimisele kona because kude lokungavimba icebo laNkulunkulu but uNkulunkulu every time usebenza indlela yaNkulunkulu umuntu but kwindlela lo muntu lafuna kusebenza ngaye abe netizathu abe naloko angakhona ukusukuma angene kulesikhala lamfuna kuso uNkulunkulu that is why today we are saying rise to the purpose in which you were created for sukuma usukumele lokho lokwadalelwa kona lokho lobekele lokho lomisele kona amen ngene enzaweni yakho ngene office lakho this Bible nofunza Acts 13 verse 36 David wenda inside yaNkulunkulu wasave by purpose yaNkulunkulu wasiyangcwatsha amen amen sonke ke lesikhonela kona mbamba lamhlabeni unfortunately usikhathi esiningenzeka vele ungathi lokuthi uNkulunkulu yini la nakunisele kwani kukhona lokungathi kwakho akusho ukuthi kude kukhona amen Ngisakhona kozwe. Amen. Na esitanje sitawubona ukuthi kwaba khona isikhathi la angathi khona, kwaba khona isikhathi la angabatha khona, but lokugabatha kwakungasho ukuthi the purpose yaNkulunkulu ayikho. Mina bazana as I look at each and every one of us here, ngibona abantu labadalelwe ipurpose yaNkulunkulu sethe. Ngibona abantu labakhonela injongo yaNkulunkulu. Lekufanele abantu bayithole bayathi bayiseve. Amen. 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 Sawubuka lokho bathandeka lamuhla. Amen. Cela mngolo. Empeleni ngubani nje lwathi ukuthi mhlawumbe wena wendelwa sona lesikhathi ukuthi ube inkosikazi lenkulu wena nami that is what we are going to say today and that is what lemfisa sinasiphuma lamhla sibe sikwathi ukuthi ngaba ngilomusha ngaba ngilomzala ngaba ngimaba ngaba ngiba wendelwa lesikhathi lesi amen amen hallelujah sina nawe sendelwa lesikhathi noma lesikhathi sinebukhulu noma sinedesire noma sinani but sina nawe sendelwa lesikhathi lesi amen uziMordekhai ngibani lowathi lamhla ke asifuni ngingabada ngifuna ukuthi mbamba sendelwa lesikhathi lesi thina nawe amen yebo state inside singeke sihlabele ingoma ngethi inside yetaso singeke sihlabele ingoma ngebantu balesikhathi singeke sihlabele ngekuthi banjani but lefuna sikwazi ukuthi lesikhathi lesi mina nawe sendelwa sona amen asisiyi misfit kulesikhathi vele sendelwa lesikhathi hallelujah amen uyathi kanjani ke purpose yaNkulunkulu asiqale la how to discover the purpose of God labanye bazalwane one kuyendeka uNkulunkulu athi umuntu amncane ayembule uNkulunkulu lemncane lamncane bakhona bazalwane amen bakhona bazalwane amen kuyendeka ngibani singabe kusangaye eBhayibhelini nguJoseph nobathi amncane Joseph amncane waphupha but yile bekathi ayiphupha it was ipurpose yaNkulunkulu ngempilo yakhe wabona bomnaka bamkhothamela wabona lokala wamatisa uNkulunkulu kusilalela wena nayi injongo yakho ngempilo yakho nakulo tando noma ngamtshelanga ukuthi kunemgozi noma ngamtshelanga ukuthi kunelithele noma ngamtshelanga ama consequences ukuthi ayikhuluma bomnakabo kuze sothi iqhubulutele inzondo but lakwenda kwenda uNkulunkulu wamembulela ebuncaneni bakhe yabona ke I love that one amen lokuthi uncane uNkulunkulu akwembulele injongo yakhe uNkulunkulu ngempilo yakho sengishide ukuthi Joseph aliphutha lalenda kwaba uyikhuluma lento ayikhulume bantu labarong ayikhulume eli yambangela titsa niyathi nabazayo ukuthi bakhona abantu abanetitsa but le titsa sititsa tabo titsa the purpose yaNkulunkulu ngempilo yakho
niyakwazi lokho bathandekayo Amen. kuthi bakhona abantu abanetitsa tenjongo yaNkulunkulu bendelele kuyinjongo yaNkulunkulu ngempilo yabo kwabadalela titsa hayi ukuthi bantu lebenyanya bona kwenyanywa le purpose yakho kuliwa nale purpose yaNkulunkulu ngempilo yakho Amen. kuyenzeka lokho uze uthi wena ngabe yini leni kunjani kanza hayi ukuthi kuliwa nayo but kuliwa mbamba lento lekuliwa nayo injongo yaNkulunkulu ngempilo yakho. Number 1 sizikuyendeka uNkulunkulu ayembule usemncane. Number 2 kuyendeka uNkulunkulu akuphatamise enjani uNkulunkulu akudisturb ubone into lakathi bona labayo ngibani wadisturb uNkulunkulu lesingamkhumbula ngibani lesingamkhumbula abazali wadisturb uNkulunkulu ukwazi lo ngamkhumbula munye asi uNkulunkulu wamdisturba athi sebenzela nje athi elusele timfu uMoses dakaJethro athi wasuke wambonisa into lebe bangayiboni labanye wabona isihlahla siphutha nethi singene njani isihlahla singaphela wase uyaphambuka wasinaka phambuka wase uNkulunkulu sokukhuluma naye ngani ngale purpose yakho usilale wena ufuna laze abantu bame eGibhithe so uyalukile 40 years ulako lelihlale party lo 40 years bekuwe ukutraina nyalo ke sesifikile isikhathi oh hallelujah because yonke into inesikhathi sa wasike sesifikile isikhathi kuyokhulula abantu ba kwendeka akuphathamise uNkulunkulu but akuphatamise to your purpose. Amen. Akade manje ngiyiva inibazalwane. Amen. Akade manje wakwamuva umuntu athi hey ngangikhala ngangiphelelwa ngumsebenzi. But ngibangele ijoy lengiyithole emva kokube ayithe ngivuka ngathi ngiyadeviate kanti ngiyapurpose yami. Amen. Neyade leyo. Amen. Kuyenzeka uvuka ngathi hey uvukhale uzuvuka ngathi kuyaphela ngawe kanti akupheli lutho kuyokuqala so ngilawe so uyapurpose yakho uphuma kuwekho uyapurpose. Amen. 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 Kuyendeka uNkulunkulu akuphatamise ubone into lebangathi boni labanye. Amen. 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 Ubone into enjani lebangathi boni labanye ngibekeze lokuceba lapha ngabe sabanye ngasi lapha lokugqejiwe lapha lomunye ukwaza ukuthi lamanye bethu babona sekugqejiwe kuhle but lo thunyele lokuceba mbamba uyawuzabona amazi kwentuwana manje ngakhuluma la ntombi ngibasithe because injongo yakhe vele yena sina bayisibona soku right angithi lesikhathi kuyendeka bathandeka ipurpose yakho ungayidiscover ngani ngekubona la u-effective noma u-productive la lento losina uthi uyayenza ibe nemphumela. Amen. Amen. Ibe nani bazalwane Nemphumela. ibe nani bazalwane Amen. lapho khona abantu abasibe ngibekise ngihlabela ukwabantu asibahlabela lokuhlabela kwakuwe nemphumela ukazi bahlabela simangale sonke lesingakethuki esimangale ngathi simangale hlabela userious yalo muntu but lento yakhe ine effect ine results bangasiwo la right ngoba isikwenze sibantu bajoyine balandzele kube mnanzi kwehle uNkulunkulu bathuka abantu baye maboko abantu balaleli kodwa enkonzweni namhla singenelwe yini ipurpose yaNkulunkulu ngilala khona usina ukuthi yena ibe nema results ube effective ube nemphumela unisekhona esontweni bakhona. Amen. Sekhona esontweni bazalwane. Amen. Yena lo sinathi yayenda ibe nemphumela oh hallelujah. Amen. That's God's purpose for your life. We purpose yaNkulunkulu lokho impilo yakho. Ngene lo sinathi yayenda number 4 number 1 uyi-enjoy ngene lo sinathi yayenda uyijabulele uve kunekuthula nokwenama emphefumulweni wakho noma ungaholi noma ungabonga umuntu noma ungabona umuntu but uve ujabulile lokuthi ngathi ngiyajabula ngase ngakwenza. Amen. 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 We enjoy leyo leyo. I-purpose yaNkulunkulu leyo. How to discover i-purpose yaNkulunkulu? Ngleyo nto losinathayenda uve ukujabulisa oh hallelujah. Amen. Ive wena njani bathandekayo? Ujabulise. Awuyendeli imali. Amen. Lesikhathi i-purpose yaNkulunkulu ungayithola ngalokunaka lethinto lethi lesithi kukasulako. Amen. Amen. Ndibona njani? Ndikujestifa. Njengoba ngibekise nje nangabe uthunyele ukugqeba utawubona lapha uve ngeke ulevele verse utawuhlushwa mina uthi yini le nto wala. Because i-purpose yaNkulunkulu ngempilo yakho ukuthi wenze lethinto le. So kuyakudisturb lokuphatha umsako that's your purpose. Ngilala ufanele ungene khona. Yathi kunabantu labakhathathwa ngosita labanye. Kumkhathatha. But labanye inkinga yabo bese bahlelo bese bawufaka labanye ngathi ukuthi uyamnike bani ijazi manje. Wazobuta kulomunye utakutshela akabongi lo mloyo lelakho ntaba lesifo una 3 manje bowathi wena kuvalo wena kusethi uyabuthisa ijazi yonika bani
But sayinkinga yakho wangokuthi abantu lebafike bakutshela ngemajazi lanawo lo. Kanti wena bewungafanele akusiwo kwakho kwathi amajazi lanawo. Kuthi duwe kuye hamba uyonika idress unike nangiyamake nanguya but wasuyokuthi abantu. And unfortunately wabuthi ethi center lo muntu uyofuna uyonta kuye ledwa. Bakutshela houses. Ningamnika apha emahayini. Makaza adla yaphi baleka. Lamasiko kwakho kwathi wena bewuboni with instruction yokuthi sithatha amahayi akho uyonika lona nisekhona konziwe. Amen. Le purpose yaNkulunkulu ke bazalwane njengoba sibuka sesibuya empilweni yaEsther. God's purpose requires kunezinto ezidingako ibita le purpose yaNkulunkulu. Le kadayela kona kubita phambi kubita sibili. Ubita yini bazalwane? Sibili. Afike Hebrews 10:35 ungasilahla sibili. Sekwethemba uNkulunkulu. Oh hallelujah. Amen. Kwempilweni yaEsther sisibona kwesibili. Esther phela bazalwane kwabita ukuthi abhende imithetho layatiko ukuthi awungena esigodlweni ungakabidwa ungasigema lakho ungasisikhathi sakho ngendlela utawuta lokho utawukufa kwabita sibinzi to bend rules bakhona bazalwane kwabita risk to differ ngengasho ngathi sometimes bazalwane kuyi risk kungayithathe risk kwabita athathe risk Esther abeke impilo yakhe emngotini ukuthi lapha kunekufa but risk. Oh hallelujah. Hallelujah. Sometimes the purpose yaNkulunkulu ngiyabika ukuthi urisk kwehluka uchallenge the status quo uchallenge inqubo lekhona ukuthi hey kwene kanjani la wabita ayichallenge kwakhona kuyinqubo but kwena abhenge abe nesibindi angene athi ukuthi lapha kunekufa bengithe kubazalwane uyabona lesi sikhathi bazalwane lolu hlobo lolu khanza sifuna kuhambe emgwaqweni lebholo lamanye abantu alisivama kwento umehluko empela alisivama uthola ipurpose yaNkulunkulu ngiyifeza ngoba kwa hlobo lungafuni nje ukubhola umgwaqo ngifuna ukuhamba la kuhambela abanye khona isikhona kozwe. Amen. Isikhona sozwe. Amen. Ufuna sibili number 2 ufuna kuba initiative nasikhuluma ngaba initiative sikhuluma ngokuthi uqale into dare to differ and make a difference ungesabi kwehluka wende umehluko ube initiative kube khona izilalo engikhuluma ngako ukuthi ungabe kulomzalwane ngibone bani nesiphaza nami sekula nesiphaza ngibone bani lemakhabisi nami sekula lemakhabisi ngibone bani ulendalo nami sekula but ungesabi kwehluka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wende lokwehlukile uvele nangesidingo ungesabi to come forward and meet the need. Oh hallelujah. Amen. Ungesabi kuvela nangesidingo uhlangabethe leso sidingo. Amen. Nanyalo nje bazalwane dikhona tidingo lethi hamba nalesikhathi lesikude. Amen. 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 Sikhona sithi lethi hamba nalesikhathi lesi. Labanye nyansi lo livele me kanje labanye vele umsebenzi uphelele labanye vele kubedele bathangule hayi ukuthi vele kude bathangule ngoba kudla nekurenta kwa bekuncike ekuthenini libanyakade abantu basebenze abantu bese nami sengiyakhona kurenta bakhona ukuthi badle so ke ukudinga abantu abathi come forward bahlangabethe ileso sidingo bengikhuluma nabo abazalwane ngithi sine siyathatha kule itest lethi le manje nase ngumzala angokwane kufika kule nto ngiyakhipha ndawo sisengihleli la ngaphansi kubele ngetulu ukuhleli bobani botsotsi ngingabati nekubathi angisho ukuthi iyangidiscourage kwabathi test dakhe test nawe udafika ebuzaleni lesomkhona ukukhona ukuthi mina ngithi nje nawe akhako ukucabanga la sugugile uthi nasugugile utawukhona lokufika le lapha la ubeke khona ku60 floor noma utaba umhuphe wabotsotsi wethi gebela bathi ke funa sikwende konke lokho bazana funa sibe kwabe ukuthi niyathi sibakhona abantu lesinalithilina nto bona funa bolela kamakhelwane niyakwathi lokho bazana amen basekhona phela abantu lesinalithilina nto funa bolala kamakhelwane because laba bathi khona babona njani sahlala ngibale sesithi kunebantu lefuna bavele bathi come forward and meet that need bakhe indlu le decent la ubogogo nabomkhulu bakwathi bogogo ukuthi nalena litulo abaye emntini balala emntini yabo
and lokho ufuna kwenziwe ngithi because sine nawe sendelwe lesikhathi Amen. ngisekhona enkonzweni Amen. senela siphi isikhathi bazalwane so kunebantu efuna baphumule kusina sine siyalifuna ntuli but labanye nakuthawa ntuli bakhathathe bathi oh yasuka inkathazo sefuna ngiyolala kamakhelwane ngibani ke lo takusitha lo muntu ngoba lo mnye vele khona wathi noma bakhona abantwana balensangweni bonke balethwaleni kufanele sibafile sekufuna kube nebantu labangimi nayo because mina nawe sendelwe lesikhathi lesi Amen. mfundisi uthi I am saying don't live for yourself but live for God's purpose Amen. ithole injongo yaNkulunkulu ukuthi inkosi ngikholela ini oh hallelujah Amen. besithola sibinzi sekwenza lokho sothola kuqala thithi ungesabi number 3 le purpose yaNkulunkulu ngenteka ibithe umthandazo Esther kwabitha ukuthi athi ngicela ukuthi nisicele manje sike sizile sithandaze for 3 days sizilile sithandaze le purpose yaNkulunkulu baza lesikhathi iyawubitha umthandazo iyawubitha ini bazalwane Thandazo. wathandaza esathandaza wasemva komthandazo wathola sibinzi wayongena enkosini sine sengishito sike siphathayizwe ubuta kubantu bathi discourage abantu bathakutshela ukuthi nabantu wehluleke nabantu wazamana amen Amen. lesi sikhathi purpose yaNkulunkulu number 4 ibitha ini iplanning ibitha ini bazalwane Planning. awuphunzele mnguni Proverbs 21 verse 5 athi ke taka 3 verse 16 athi yathisa simakaze uthini bomfunza naye 21 verse loyana lokuplana ukuseva isikhathi emandla nemali bakhona bazalwane Proverbs 21 verse 5 Emasu emuntu lokhuthele amdonsela ekuphumuleni. emasu emuntu lokhuthele funa sinamasu abe khona bese kuphindze kuba nani nekukhuthala kunemasu kunani kunemasu kunekukhuthala yini planning lento wam Esther yini planning lento wam Esther wena Esther planning oh rozala wena Esther rozala phela Esther kukhwala kwenye ngiplan wapheka ngithi angizobazalwana wena njalo Esther waplana ngoba azilomnye nakatha upheka yena akathandi ukuthi bazopheka lafike bathi wesuthi ngoba hayi ukuthi uphekile uplanning lokupheka kufaka iplanning iqatha le ukuthi plane siyawa khiphe naliqatha ngalo roster balishi ngento umbhido uthi hayi ukuthi ngiphekile ngiplanile mfundisi uthi yawubuya babe ngapheka bize ngasebenza ngoba lo plan akwenze bese kulandzela ini usebenza bakhona bazalwane sondela esicala naye waplana wathi hayi ampheka ngento ekudina le dina akusiki ukudla kuphi ha angizekudina ukudla unelo wathi ekudina wendela lo mbusi oh haleluya Amen. waplana wasebenza wapheka wathi nazi yakufika lapho badla wathi nakusasa ngicela nibuye le purpose yaNkulunkulu ngenteka ibide kuplana kimi nawe kube khona iplanning nokusebenza la plan base bathi kukhuluma when you don't plan you've already planned to fail because now ungaplan so vele uplanile uplayona njani kwehluleka bakhona bazalwane enkonzweni Amen. bakhona bazalwane Amen. balungisithi lokuplana kwenta ukuthi lokusebenza kwakho kube lula kwenta ukuthi lamandla lonawo ukhona ukwakhonzisa ngoba uplanile praise the Lord hallelujah Amen. wabita kusaplane abe nemasu abe nenhlakanipho abe nema devices nema strategies ukuthi le njongo yaNkulunkulu ngayenda njani wathandaza sesivile waba nesibinzi waqala thingo letisha oh hallelujah Amen. number 5 wabita asale la risk ngempilo yakhe wazothi nabe ngiyafa angife wathidzela wenda njani bazalwane wathidzela wathinikela enkosini wathi nangabe ngiyafa angife kodwa sengiyangena enkosini hallelujah Amen. ngesasho wathi esikhathi kuyi risk kwalo ungathatha risk impilo ike ibide lokuthi la risk yene njani uyithatha Amen. wethembe enkulu uthi ngiyalibeka nonyawo utalubamba uNkulunkulu amen Amen. bazalwane esitaba kwaphila esikhatsini la angayathi khona le njongo yaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu
acabanga ukuthi ungenile nje esigodlweni naye insanzane ingene esigodlweni kanti lapha esigodlweni ungenele ipurpose yaNkulunkulu. Umthandazo wami namhla uthi ungasangasilekelela uNkulunkulu siyidiscover ukuthi sikhonela ini namhla. Amen. Amen. Bese siyakwenda. Lokwendayo kutafuna sibinzi. Lokwenda kutafuna kungasabi. Uqala into lethisha kuvela ubuka isizimo sihlangabethe bakhona abazalwane. Amen. Lokwenda kutafuna ukuthandaza. Ukukhuluma naNkulunkulu. Lokwenda kutafuna uplana. Kuswa dinini inhloso labantu umuntu ke phela utawuphela yini injongo yaNkulunkulu. Uzwa matise uyazocondzisa athi inyathelo yakho ngo. Kuyabita ukuthi lokwenda kube khona kuhlela nekumatisa uNkulunkulu kumcela inkosi ngiside nako lenkuhlelako ukulethe bese uNkulunkulu ucondzisa lethi inyathelo tethu nesekhona enkonzweni bazalwane. Lokwenda kuyabita kusurrender uthi nikela uthi yekelela kuloko lokuyinthando yaNkulunkulu. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yekele ungabuthi enyameni nasengathini but ubuthe kuNkulunkulu. Amen. Kafishane ngokula kusilamhla sine nawo sendelwe lesikhathi. Asise mistake. Asikuthole lokho ngoNkulunkulu because yini lo ngibekeleyo. Yini what is your purpose? Ungaphili nje impilo yakho. The purpose yaNkulunkulu inkulu kunale impilo yakho. Amen. Amen. So ke ithole kukhona la kubekele kwayo. Awusiyi mistake. Ngizocela ngale nkosi sikhuluma Aziya ngathi Aziya bafa bonke bomnakabo but uNkulunkulu wamvikelela bekune purpose. But le nkosi ayinakanga lokuthi yathi nginelithuba labanye labethe lona. Amen. Nalamhla abazane uNkulunkulu uthi Mordecai Esther ungacabanga ukuthi nangabe wena ungendi lutho. Inkululeko nekusinza kwamaJuda sekuphelele kuyakuchamuka kulenye inzalo. Amen. Amen. Utaqhamuka le. Sosindele bekamisele yona Esther lenkululeko nekusinza kwamaJuda. Nathi kukhona la simnisele kona uNkulunkulu. Let's rise to the purpose, to the intent. Kule njongo lena la simnisele yona. Simokuthi khalela, simo excuses because sometimes sibanjela ngilo ukuthi buka lo abantu nalona lo khohlwa ngabani. Rise to God's purpose because you were created for it and you are able to do it. Wakho thatha sibindi lesichamuke kothembeni kuNkulunkulu. Amen. Amen. Ungasabi uqala tindi lo bangatendi labanye. Amen. Amen. Rise up and meet the need. Pray about it. Thandaze kuNkulunkulu. Amen. Amen. Bese uyaplan. Ngiyala masakho kuNkulunkulu so uphinze uyasebenza. Amen. Asiyi mistake bazalwane. Sikhona konjongo yaNkulunkulu. Kukhona ke lokufuna sikwenze. Asiyithole le njongo yaNkulunkulu bese siyayifulfill. Into kwamnanzi empilo yomntwana. Sengichazile ukuthi uyithola kanjani. Amen. Amen. Labanye abembulela uNkulunkulu emncane. Labanye abaphatha ngesenkulunkulu. Uzumanga sawuleni Nkosi kanzi so ufuna ukuvetela le njongo lwadalela wona. Ufuna ukufaka purpose akudisturb uze uthi buta Nkosi kephaleni. Kanzi ufuna ukuholela upurpose yakhe eNkulunkulu. Labanye sesishithi ukuthi abanake tinto lebasematenda athi benemphumela lomuhle. Amen. Tinto bathi enjoya. Tinto lethi bacasula and then follow that. Amen. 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 Sendelwe nesikhathi. Sendelwe ini bazalwane? Lesikhathi. Sona lesi. Sina nawo sendelwe so. Akasibuse seNkulunkulu sisazindla ngelivi lakhe. Amen. Amen. Ngicela kusithandaze. Yebo wenawe ongakulwa uyandise abisela usongakalo usongaka seru elebo elebonge Sithe Nkosi ukuthi singathi khobozi. Sithe Nkosi ukuthi singathi bukeli phansi. Let us understand that for such a time as this, we were saved, we were created, we were made. We are men and women, young and old, all created for this time. We humble ourselves and ask for grace. We humble ourselves and ask for mercy. Forgive us, Lord, for the things we haven't done which we are supposed to do. We ask and pray for courage, for being initiative. And Lord, we humble come before you.
bekwenda kona lokho Nkosi lo simisele kona uNkulunkulu longcwele abanye babitelwe kusita labanye babitelwe ukuthandazela labanye labanye babitelwe Nkosi kulekelela labanye siyathi thandazela Nkosi siphe lo musa siphe la umandla siphe lo sesibinzi singathi khalele kodwa sende njengekudirectwa nguwe sende njengoba kuyipurpose yakho ukuthi sende. Bless your people in the name of Jesus. Ubeka Nkosi usivikele, ubeka Nkosi usilwele, ubeka Nkosi ube nathi babe lo ngcwele siyathandaza labanye Nkosi lesimo silethe ulukhulu empilweni into ekuphila siyathandaza Nkosi banakekele siyathi Nkosi tabanakekela nangathi uNkulunkulu longcwele siyathekelela kuwe. Bless us as we become a blessing to others in the name of Jesus we pray and Lord we thank you ngegama lika Jesu Christ Nkosi busisa abantwana bakho as we give to you singekukubonga nangekukudumisa siyabonga Nkosi siyawubusiseke emngeneni sibuseke kuphumela busa abantwana bakho nakonke lebakusinzako nakonke labantu abacabanga babusise banakekele ube nemusa kubo ngegama lika Jesu bavikele Nkosi nakule live uNkulunkulu wethu longcwele siyakubonga ngoba wethembekile siyakubonga ngoba unathi egameni la Jesu Nkosi amen and amen. Amen. Siyabonga bazalwane sibonga ukuba senkonzweni kade masinikele kodwa sizanikele